saluton, kai bon venon al nuovo episodio. Che vi povas vidi la canalo frostetas kai la birdoi promenas sur la glazio kai tio estas suffice extraordinara, almeno ecte kia mi estis en Amsterdamo dum la lastai ses jaroi, mi neniam vidis tion. Do restas nur por diri, restu kun ni, kun meditu kun ni. Dankon. Saluton kai bonvenon al nova Zamenhof medito. Hodiaŭ mi volas legi kun vi el tiron el gazeta artikolo La Esperantisto 1893 kiu venas el paĝo 116. La titolo dell'articolo estas Novaj lingvoj tutmondaj. A. Lingvo ne estas creata en unu horo, nec en unu tago, nec en unu jaro, kiel pensas teorie la proiectantoi. En tio ci la autoroi baldaŭ convincigas mem, kiam ili nur comenzas la effectivigadon de sia proiecto. Tio ci estas la causo, kiai ciui gis nun annoncitai ofte con granda bruo kai reclamo, novai lingvoi restis kai restas nur proiectoi, ne faris kai ne faros, ec unu passion plu. Carai, shainas che citiu el tiro estas tute mal actuala, char kiu hodio volus proponi novan rivalon de Esperanto en la campo della planlingvoi, la campo de classica interlinguistico. Mi mem, gis hierau, neniam pensis che estus seriosa rivalo quiu povus contraustari Esperanton. Cai facte, mi ne changis mien ideon hodiau, sed mi rimarcas che boncorai esperantistoi calcfoie tutte deflanchigias, cai nun la celo della attacco de quelcai estas la tro europezza vorproviso, cai ili volas pli internaziigi la vorproviso'n per arabai cai svahilai, au svahilai, se vi preferas, radicoi, cai finfine fari etain changetoin iaspece por pli bonigi, cai finfine cio ocasas, ili faras alian efemeran lingvo proiecton. Necredeble. Do mine comprenas, carai, kiel homoi nun ancorau havas la emon malspari sian tempon per tute efemerai proiectui, kiui ne havas senson en la covima epoco. Do estas iel malesperiga medito hodiaŭ. Mi bedaŭras pro tio kaj ecz pardon petas vin. Mi vere ne scias kion fari. Do ni meditu pri niaj prioritatoj. Dankon pro via atento. Gis morgaŭ kaj kiel ciam antaŭen senfine.